Welcome back to FNS Kesana apho sitha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana naqala. Hey, uTshepo guys. Hayi kaTshepo, hayi kule season ku-married at first sight. Hayi ndiyafuna ukuthi kuze isigelekeqe kuze amarhotman mntakabawo. Obhuti kudala bephila, because please tell me why uTshepo eshiya umuntu wakhe we-4 years aze ku-married at first sight azogaslighter ubhalisa apha ingathi ubhalisa nguye lengqondo engasebenziyo. Kanti uyazazi yena unomntu wakhe ampheswayo phaya ekugqibeleni afuna umntwana. Ababhuti bafuna uziprove uba bangamadoda nyhani ebantwini babo besenza abantwana. He, azange nabashocked kangaka. Sengicela umhlela ntombazana. Sengicela kulani babe nothi bani ba akamfuni upalisa kuba belani bayithethe ba umbupalisa. Nanku usisa omhle. Nanku usisa omhle uyile showini. Uyathi bayi uyagaslighter ubhuti izinto zakhe zizimbo zakhe ungafuna uphendula. Yo, Aisana, in order for you to be toxic or to be regarded as toxic okanye narcissist, you don't have to say a word. Ezinye izinto ii-ex zakho kuthiwa ubhuti nama-2K abantwana abancinci kuthiwa ngabantu bakhe. Alleged guys batshilo phaya eshowini ayisondima. Nasi statement sakhe ke sana untatemiye besikhuphile athi uzawubuya ebantwini abaxele. Ngoku so ikusolve ingxaki zakhe indlela upalisa udoje AK-47 apha mntasekhaya. Bungasozulenza ixesha xa lasise uhleli 4 years dethi umuntu 4 years ongakwazi ukuthetha ongakwazi ukukhuluma because i-relationship bandase whether uyafuna okanye awufuni xa uzangena kwi-relationship ifuna umuntu ovula umlomo athethe. I-relationship unoba ufika usisimumu njani ikuvula umlomo i-relationship it's either iza kuvula umlomo uthethe kakuhle okanye ikuvula umlomo ube yindlavini. Yo, what do you guys think about lo bhuti? Me, I have nothing to say, honestly. You have nothing to say? I'm just tired. Are you tired? He's of hungry. Explaining or My apologies. let's all bring it back. Well, there is somebody, and I don't know who reached out to who first, in your conversations with one of the exes that is going to be joining us shortly. Sure. Let's welcome her. Pearl, thank you so much for joining us. Thank you. Tshepo, do you recognize this woman? Yeah, I do. How do you know?